Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Туннэ Удмуртия но Промсвязьбанк огкыл кутӥзы. Матысь дыре Ижкарын федерал банклэн колл-центрез усьтэмын луоз. Управляющий компаниос уг вутто азбаръёсты но липетъёсты сузяса. Та дырлы 10 административной ужъёс ӝутэмын ини. Грах ёросысь Вынлуд возёс ньыль ар куспын устоосыз эштосъёс пӧлы пыриз. Татын кунянъёсты нонтӥсь, скалъёсты сюдӥсь роботъёс ужаны кутскизы. Огъяроссилэн улосвыл ёзэтэзлэн политсоветаз табере Александр Бречалов но. Мар бордын кужмогес ужано, партилэн ёзчиосыз кенешизы туннэ конференциязы. Туннэ Удмуртия но Промсвязьбанк огкыл кутӥзы. Матысь дыре Ижкарын федерал банклэн колл-центрез усьтэмын луоз. Татын вань банк операциос ортчозы, нош элькун понна со ватсаса 400 ужан интыос. Для нас важно это, потому что это первая федерального уровня компания, которая размещает у нас колл-центр в этот проект. Это экономика для республики, для города, дополнительные поступления в бюджет, в первую очередь, конечно же, НДФЛ. Поэтому важный для нас день. Колл-центр усьтэмын луоз Воткинской шоссе урамын. Отысь юрт рос-прос тупатэмын луоз. Юртэз выльдон ужез ас вылаз басьтӥз инвестор. Ужъёслэн дунзы 100 миллион манет. 10 административной ужъёс ӝутэмын управляющий компаниос но ТСЖ-ос вылэ липетъёсты сузямтэзы понна. Куронъёсъя лымы 30 сантиметрлэсь ӝужыт луыны кулэ ӧвӧл. Нимысьтыз куронъёс вань ас мылкыд каремзыя балконъёссэс липем муртъёслы но. Кыӵеесь со, вералоз Вероника Ваулина. Туэ тулыспал толэзь лымыен узыр. Толлэн кузёяськемез шӧдӥське, липетъёс вылын лымы люкаськемын, йӧ ӟузыръёс кылдэмын. Ваньмыз та улӥсьёслы кышкытлык вае. Туэ Ижкарын шудтэм учыръёс пусъемын ини. В Первомайском районе на этой неделе буквально произошло такое несчастное событие. Произошло обрушение снега, упал снег с крыши административного здания. Пострадал гражданин, находится в больнице на лечении. Прокуратура Первомайского района по этому факту проводит проверку. При наличии оснований будет принят комплекс мер прокурорского реагирования. Шудтэм учыръёсты алон вылысь ТСЖ-ос но управляющий компаниос лымыез утялтон борды басьтӥськизы ини. Соослэсь ужзэс эскериз Ижкарлэн тӧроез. Но Олег Бекмеметьев бадӟым саклык висъяз азбаръёслы. Татын трос шекъёс шараямын. Коркаос вискын лымы гурезьёс утялтэмын ӧвӧл, сюресъёсты тазатымтэ. Коммунальщикъёс ваньзэ лэсьтыса уг вутто, нош ГОСТлэн куронъёсызъя лымы усем бере 3 час ӵоже сюресъёс но тротуаръёс солэсь сузямын луыны кулэ. Чурыт куронъёс липетъёс ласянь но. Если липет скатный, отысь лымы васькыны может, соку 30 сантиметрлэсь тросгес лымы люкаське ни ке, сое управляющий компания отысь куяны кулэ. Вот, если куазь сыӵе, что туннэ плюс, ӵуказе минус, сыӵе шуныт кылле ке, не 30 сантиметр ке люкаське, а чуть-чуть 10-15 сантиметр люкаське ни ке, сое уже куяны кулэ. Вот сыӵе нормативъёс али законын гожтэмын. Мукет ужпум — трос этажъем коркаослэн вылӥ этажъёсысьтызы балконъёс. Улӥсьёс отчы ас мылкыд каремзыя липет лэсьто ке, соос понна асьсэос ик кыл куто. Отысь лымыез но йӧэз утялтон понна соослы нимаз дун тыроно луоз, валэкто ӧнерчиос. Вероника Ваулина, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюлэскысь сизьпуэз бичаны лэзись катэз тӥян учыръя нырысетӥез уголовной уж ӝутэмын Удмуртиын. Каракулино ёросын улӥсь воргоронъёс усем писпуосты кораськом шуыса улэпъёссэ погыръяллям. Самая, конечно, хорошая древесина — это берёза. От неё и жару, как говорится, и пару. Азьвыл та уж понна чурыт кыл кутон чакламын вал. Тэльысь пограм писпуосты ворттӥсь адями 7 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатӥз. Югдур чутрак воштӥськиз туэ. Та арысен ужаны кутскем катъя сизьпуэз нокыӵе кагазъёстэк октыны луэ ини. Но инкуазея элькун министерствоын пусъё: тэльысь поттыны луэ усем писпуосты но музъем вылын кыллись вайёсты гинэ. Сылӥсьёссэ соос кӧс ке но погыръяны уг яра. Ваньмыз та валэктонъёс министерстволэн сайтаз интыямын. Татысь ӧнерчиос ик пусъё: куронъёсты ум тодӥське шуыны уз пӧрмы, уго соосты тӥям понна уголовной кылкутон чакламын. Нами разработаны маршруты патрулирования. В принципе, в вопросах незаконной заготовки древесины здесь работа нами чётко отлажена. По Приволжскому федеральному округу у нас один из лучших показателей в этом вопросе. Фактически мы всегда присутствуем в лесу. 600 килограмм пала тазалыклы кышкытлык вайыны быгатӥсь сӥль шараямын шаерысь вузкаронниосын, ивортэ Роспотребнадзор. Татысь ӧнерчиос 160 пала вузкаронниосты, сиськонниосты но сӥль переработкаен вырись предприятиосты эскеризы. Куронъёсты тӥян 500 пала учыръёс шараямын. Куд-огез тупатэм дыр ӵоже вузамын ӧвӧл, нош вузкаронни ӝажыос вылысь октымтэ. Мукетаз учыръёсын кулэ луись ужкагазъёс ӧвӧл. Кунянъёсты нонтӥсь, скалъёсты сюдӥсь роботъёсын ужало Грак ёросысь Вынлуд возёсын. Эштос ньыль ар талэсь азьло гинэ ай берло кылисьёсыз пӧлын вал, табере куинь устоосыз пӧлы пыре ини. Даёт определённую дозу. Вот, лишнее не даёт и мало не даёт. То есть, вот она накормила, сейчас уйдёт, и другой зайдёт. Кунянъёсты нонтӥсь роботлы пудо дышиз ни, уг кышка черодын сылэ. Туннэ Вылнуд возёсын 140 кунянъёссы. Котькудзэс тазьы сюдыны трос гинэ адями киос кулэ луысалзы. Нош табере ужлэсь бадӟым люкетсэ визьмо ужан тӥрлык быдэстэ. Телятница пришла, наполнила вот этот бункер, и всё, вся работа. Больше ничего не надо. Павел Усольцев бере кылись возёссэс ньыль ар талэсь азьло басьтӥз. Та дырозь уж бергатон удысын тыршиз. Нырысь кутскем бӧрсьы ик бадӟым шуг-секытэн пумиськиз, уг тырмо вал ужась киос. Ну, милям хозяйствоын ужа 40 адями. То, что адями кошке бигере, татын, ну, Татарстан матын йылазы ужаны, соин ик приходится милемлы уже этот, приходить, то, что энергонасыщенный техника басьтоно. Адями тырмымтэлэсь ик басьтэмын вал скалъёссэс сюдӥсь робот но. Мы его настроили по нашему маршруту, по коровнику. И он ходит каждый час, пододвигает корма. Он ещё пикает при этом, когда вот идёт, и коровы уже, у них рефлекс, когда пикает, они все встают и начинают кушать. Очень нравится. Но сегодня у него техобслуживание. Та вакыт возёсын 400-лэсь ятыр скалъёссы. Кыскем ялзы 6 тонналэсь уногес люкаське ни. Ӵошатоно ке, ньыль ар талэсь азьло шӧдскымон ӧжытгес кыско вал. Та дыр куспын тросэз воштӥськиз, шуо ӧнерчиос. Кык выль скал ферма ӝутэмын, кунянъёсты но ветылъёсты возён гидъёс, склад, гараж, выльдэмын техника. Техника ласянь, татын вал куинь трактор, али луиз ни тямыс единица тракторъёсмы. Соин со куинез но, кудӥз ке вал татын, соосыз ӧвӧл ни вузамын. Соин ик висён тракторъёс, висён техника воштӥськиз. Павел Усольцев возёсэз азинлыко карон понна 250 миллион манет котыр уксё кутӥз ни. Та вакыт табышен ум на ужаське, вера ужбергатӥсь, но берлань вамыштыны уг яра ни. Соин тулыс ини быдэстоно малпанъёсазы пудозылэсь лыдзэс йылтон, скал кыскон роботъёсын выль гид ӝутон, утялтоно музъемъёссылэсь быдӟалазэ будэтон. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош со дыре Удмуртия, Приволжск федерал округез басьтоно ке, йӧл кыскемъя куинетӥ интыын. Нош огъя Россия рейтингын асьмеос тямысэтӥ, вераз гурт возёсъя элькун министр аппарат кенешонын. Ольга Абрамова пусйиз мукет лыдпусэз но: мийым Удмуртия толэзьлы быдэ 50–90 тонналы уногес йӧл кыскиз. Оглом кылем аръя ог 2,5 процентлы уногес йӧл люкаськиз. Чапак та лыдпусъя асьмеос Россия улосъёс пӧлын куинетӥ луиськом. Ольга Абрамова озьы ик валэктӥз Татарстанлэсь но Башкирилэсь асьмеды азьпалтэмзэс. Отын кужмо ужало ас хозяйствоссэс возись гуртоос, вераз министр. Йӧллэн ог 40 процентэз соослэн луэ. 200 миллион манет висъямын луоз пыктос висёнъёсты шараянъя юрттӥсь эмтехника басьтыны. Сюлэм но вирсэр черъёсты эмъянъя центр усьтыны чакламын Уваын. Нош онкология пунктъёс сизьым ёросъёсысь эмъяськонниосын ужалозы, вераз Александр Бречалов. Ваньмыз та уж «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя мыноз. Оглом та проектъя куинь ар куспын Удмуртие 11 миллиард манет вуыны кулэ. Ӵектос улсын озьы ик чакламын эмъюртъёсты выльдон, оглом списоке 76 юрт пыртэмын, соос пӧлын ФАПъёс но, поликлиникаос но, амбулаториос но. Мукетыз бадӟым уж — Можгаысь нылпи поликлиникаез но Воткинскысь быдэ вуымтэослы чаклам эмъяськонниез лэсьтыны проектъёс дасян. Александр Бречалов Огъя Россия партилэн улосвыл ёзэтэзлэн политсоветаз пыриз. Сое ӵектӥз Владимир Невоструев. Нош со ик Удмуртиысь ёзэтэзлы секретаре быръемын. Мар бордын кужмогес ужано партилэн ёзчиосыз, кенешизы туннэ конференциязы. Та дыре Огъя Россия партилэн улосвыл ёзэтъёсаз секретарьзэ, президиумлэсь ёзчиоссэ, политсоветсэ воштонъя конференциос мыно. Шаерамы партия ёзэтэн кивалтон ужзэ азьланьтоз Владимир Невоструев. Лушкем куара сётонын со понна 162 мурт дурбасьтӥз. Азьпалан партилэн ужаз бадӟымесь выльдӥськонъёс луыны кулэ. Возьмаськом, что ӟечгес мынозы ужъёс проектъёсъя, партийный проектъёс, кудӥз 14 проект вань федеральный и вань милям региональный проектъёс. И, конечно, туннэ куке глава пыриз ке та политсоветэ, пыриз ни уже, то со ужъёс ӝоггес мынозы. Политсовет нош со 64 адями, туннэ ог 30 процентлы выльдӥськиз. Отын депутатъёс, пӧртэм удысъёсын ужасьёс. Александр Бречалов улос ёзэтлэсь ужзэ чутрак воштыны ӵектӥз. Партилэн Удмуртиысь ёзэтаз 30,5 сюрс ёзчиосыз. Дыр вуиз, туннэ котькудӥзлы малпаськыны нимаз адями сярысь. Мед луозы пичи ужъёс, но туж кулэ луись. Давайте будем двигаться в этом направлении. Направлении малых, но конкретных дел. И каждый на себя возьмёт ответственность, пусть за одного человека, за один маленький вопрос. Тогда, я вас уверяю, авторитет партии, ну и, соответственно, всё отсюда вытекающее, результаты на выборах и так далее, они будут без всякого сомнения очень положительны. Партилэн проектъёсыз сярысь верано ке, соос котькуд адямилэсь улонзэ воштон понна улонэ пыӵаны кулэ, шуиз Александр Бречалов. Но нырысь ик соос сярысь аслыз калыклы вераны, валэктыны кулэ. Сыӵе ужлэн емышъёсыз одно адӟиськозы. Мед соос ужалозы умой и достигнутый результатов, конечно, вераськоно обязательно адямиосын ӵош. Мед адямиос тодозы, малы соос вань, малы соосты ӵекто милемлы. Элькун тӧро ӵектӥз партилэсь проектъёссэ эскерон но дорожной карта кылдытон понна толэзь ортчыса пумиськыны. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш черкогурт 25-тӥ тол гурт элькун шудонъёсты пумитаны дась. Нырысетӥосыз пӧлын ёросэ уйпал ёросъёсысь делегациос вуозы. 20-тӥ тулыспалэ шудонъёсты баскетболъя ӵошатсконъёс мытозы. Тунсыко программа дасямын ужрадэз усьтон нуналлы но. Алнашъёс оскыто сыӵезэ одӥг ёрос но ӧз возьматы на. Ваньмыз интыяз кадь ни, чыр-пыр ужъёс кылемын на. А спортсменъёсыз малпаськом пумитан 20-е но, 21-е но, 20 числое лыктозы северный районъёс, 10 команда мында лыктоз. Остальная группа уже 21 числое лыкто. Открытие сельских игр ортчоз центральный стадионын. Культураын ужасьёс аспӧртэм карын туртӥзы открытиезэ. Ортчоз световой шоу пӧрма. Фигурное катание луоз. Кык но солэсь трос кылъёсты тодӥсь нылпиосты будэтон, егитъёсын герӟаськем проектъёсты улонэ пыӵатон, удмурт кылэз утён но азинтон. Та юанъёсты ӝутыны малпало Киров улосын. Татын азьвыл аръёс сямен ик удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс ортчозы. Форум кык нуналлы чакламын Киров карын но Слободской ёросын. Бускель улосэ вуозы мерлыко огазеяськонъёс, дышетӥсьёс но дышетскисьёс, артистъёс. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс СПб, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.